lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø TUT taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit tvlē shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat TUT taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàe. Dèni rø du we Gvray mòngkà Màtí lèga 26 tut 14 ciq kèní 25 ciq hø Yudaí Yesu nv̀mv̄mò we. Wedvgvp 12 pè taqò Iskariot pè Yuda nø shvrúngshú vjìrì yv́ng dìá mì nø ngàí namaq wur svng Yesu tvlē vtnvngnøng namaqí kadv́ngte èzíshà ni ma a lòe. Wekvt angmaqí ang svng gv̀msùng vshø̀m célvp ngut ngàòe. Welvng kèní kukà ang í nø angmaq wur taq Yesu tvlēlv́m yvp rara we rvtø̀ lá pǿnòe. Shvlē bóy v́mrà láòe. Zidùng shvr v̄m bóy nv̀mlat ni taq koqcv́nrì nø Yesu yv́ng dì ráì nø shvlē bóy v́mlv́m nøngmaqí nà dvpvt kayv́ngø dvgǿalv́m nà èshùng ma a lòe. Wekvt angí wamà taq nàhǿm bǿnøng we vsvng tiq pè yv́ng èdìvmnøng nø ang svng yadø èvlnøng. Shvra pèá, ngà rvtø̀ tuq ráì ngà nø nàchø̀m taq ngà koqcv́nrì nvng tiqdø shvlē bóy v́mlv́m íe wae èvlnøng a lòe. Wekvt coqcv́nrìí gø Yesuí v̄lò dø tiqdvchá waò nø shvlē bóy dvpvt dvgøòe. Ang nv̀mv̄mlv́m dvng dvtáòe. Dørø̀m høqa na dvgvp ang nø coqcv́n 12 pè nvng tiqdø v́mlv́m nv́m yònge. Angmaq v́mpà v̄m dvgvp Yesuí ngàí namaq svng jø̀ngjøng v̄la nìni namaq taqkèní tiq pèí ngà svng ènv̄mv̄m bǿshàe a lòe. Wekvt angmaq nø vtvng kèní nøt dvshà lúngì nø tiq gǿ nø tiq gǿí ang svng vkàngpèá ngà nø mvǿngā we mví ma wa røt lúngòe. Angí vtv̀ngò nø ngà svng ènv̄mv̄m pè nø kugø̀m taq ngà nvng tiqdø zøn v́mshì pè íe. Vsvng angcè pè nø kàru taq ang dvng vrū yv̀ngà dø tiqdvchá ni dí vduv̄me. Wedø ínìgø vsvng angcè pè svng nv̄mv̄mò pè wepè mv̀ng nø mvhøp lúnge. Wepè mvgv̀l yv̀ngò nìnø ang dvpvt té shvla we a lòe. Ang svng nv̄mv̄mlv́m pè Yudaí gø Rabiá, ngà ǿngà ma a lòke. Angí ang svng íe nà wa èshǿnshì bǿì a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray laq èshø̀mv̀nnøng. Nøngmaq Rvwàng dvcì nø shìgòng dvm mòng køni mòng høqshit bǿshà. Gvray jejú nøngmaq dvcì rì vtō lúm bǿshà. Vdè pv̀n cèrì Gvray jejú laq mànàí. Mònggv̀n rvgaq bigwv̀r tō tàí vl nø shànshaì Rvwàng cèrìe. Vdè pv̀n kàru nvng vdè pv̀n làyà svng rorìm shvrongì. Vlì zv̀ng taq vdè pv̀n shóng dvni vzø̀mì. Vhvng shìgòng kèní nònggùn lushì nø 12 Shvngshung mayò vshvzér kè we lama. Kongashaq vnvt svng rì kà nònggùn zí mvni. Tiqrvpcè tiqpè tiqmècè wa íshvt. Mònggv̀n rvgaq bì gwv̀rtō tàì vnvng shóngshv́r Rvwàng cèrìe. Vdèpv̀n kàru nvng vdèpv̀n laya svng rorìm shvróngì. Vlì zvng taq vdèpv̀n shóng nø nì vzø̀mì. Vhvng shìgòng kèní nònggùn lushì nø tiqcè tiqmè mvngūshì nø mòdvrá. Rvnaq nònggùn zaqpà dø dvcì cèrìe. Vrv̀m vrá í lòng nø dvcì dvpvt jórlv́m nònggùn íe. Vhvng shìgòng kèní nònggùn lushì nø tiqcè tiqmè mvngūshì nø mòdvrá. Rvnaq nònggùn zaqpà dø dvcì cèrìe. Vrv̀m vrá í lòng nø dvcì dvpvt jórlv́m nònggùn íe. Vrv̀m vrá í lòng nø dvcì dvpvt jórlv́m nònggùn íe. Akvt nø Sia Geguri í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø kèní pàmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø taq nø vleá mì we nǿngla mònggv̀n taqø vbǿ vmcel téwa lú nò nø køni móngdàn rì kaq svng shvlē lú nò we móngdàn rì mvme vryv́ng kèní tiqcé móngdàn svng dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Werì nø tiq taq Mìwà móngdàn íe. Mìwà móngdàn ní nø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 208.1 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nòe wae. Vní taq India móngdàn íe. India móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq køni móngdàn rì kaq vmcel dànching 206.7 wv̀n høq wá lú nò nø shvlē lú nòe. Vshø̀m taq Bangladesh móngdàn íe. Bangladesh móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcel dànching 58.6 wv̀n høq wá lú nòe. Vbì taq Indonesia móngdàn íe. Indonesia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànching 54 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Pungwà taq Vietnam móngdàn íe. Vietnam móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 43.5 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Vchuq taq nø Thailand móngdàn íe. Thailand móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 33.1 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Shvngøt taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn íe. Nøngmaq Myanmar móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànching 25.7 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nìe. Vshat taq Philippine móngdàn íe. Philippine móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànching 20.1 wv̀n høqshaq kaq nòe, wá lú nòe. Dvgø̀ taq Pakistan móngdàn íe. Pakistan móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 14.8 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Lv̀ngdø̀m tiqcé taq Cambodia móngdàn íe. Cambodia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcel dànching 12.9 wv̀n høqshaq wá lú nò we svng shá lúnshìe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq yadang svng dvda mì nø rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvri ngò nø móngdàn kèní tvmù bv̀nlì svng vháng dø wá lú nò padø nøngmaq lvpat dìngku lvpat taqkèní gø Gvrayí zi we rvtø̀ lvngcha svng Vpǿ shvring nø vjú vl dø lv́ng laq lú ni wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.